C'est bon ? Bon, aujourd'hui, on est avec Manon. Manon et Samuel. Samuel, moi c'est Adam. Donc, vous êtes d'où ? De La Réunion. De La Réunion ? Réunion. Réunion, ok. Bon, nou ena enn ti revans pou pran de La Réunion apre sa match football de Maurice contre Réunion à George V. Vous avez regardé les Jeux des Îles ? Oui. Vous avez gagné. La Réunion a gagné. Ouais, félicitations, félicitations. Bon, on va passer aux questions. La première question, c'est : est-ce que la taille compte ? Non. Non, direct non. Ok. Non plus. Bah, ils sont honnêtes, hein. On n'y peut rien, hein. Bon, on passe à la deuxième question, c'est-à-dire, qu'est-ce que vous pensez de l'infidélité ? C'est en hausse en 2019 et je veux avoir votre avis sur ça. Sur la fidélité ? L'infidélité, ouais. L'infidélité. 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 C'est pas correct. Ben, c'est pas correct. C'est pas correct. Non, c'est pas bien. Et pourquoi est-ce que vous pensez qu'il y a beaucoup plus d'hommes qui trompent leur meuf en 2019 ? Parce qu'il y a des plus jolies filles qu'eux. Ah. Non, mais la beauté, ça ne finit jamais, hein. Non, mais peut-être c'est l'attirance, le feeling, ça joue un truc aussi. Quand on aime, il faut être fidèle. Voilà, c'est le feeling qui joue. Le feeling, l'amour. Voilà. Le feeling. Avant tout. L'amour avant tout. Pourquoi tu trompes ton homme ? Mais je trompe pas mon ami non plus. Tu trompes pas. Elle est honnête. Ben, on passe à la troisième question. Qu'est-ce que vous pensez de one night stand ? C'est quoi le one night stand ? Un one night stand. C'est quoi ça ? C'est juste pour une nuit. Les gens... Ah ! Genre, juste pour une nuit. T'as vu une meuf en boîte de nuit et bon, elle veut que pour une nuit. Pour une nuit, bah, il faudrait se protéger et faire très quand même attention parce que... Ouais. T'es assez libéral sur ça, sur ce sujet, donc t'es partant, quoi. Partant, mais se protéger surtout. Se protéger, non, ben, on parle pas de la protection, mais... La demande si ou lé partant. Est-ce que t'es partant ? Pour une nuit. Pour une nuit avec une meuf ? Oui, une nuit, oui. Avec deux meufs ? Deux, trois. Aussi. Trois meufs ? Non. 50. Non ? Ça fait trop beaucoup. Non, trop beaucoup. Tu peux pas gérer trois meufs en même temps. Non. Ouais. Et toi ? Toi, tu penses quoi de ça ? Ben moi, non. Juste par exemple une danse, tout ça, mais pour une nuit, non. Une danse, ça va, mais plus que ça. Parler. Parler, un petit bisou, non, un petit bisou. Moi, non. Ah, tu peux être honnête, hein. Mais pas plus loin. T'as été honnête. Petit bisou, hein ? Danser. Danser, voilà, un petit salsa. Salsa mauricien. Un salsa mauricien, séga, alors, ouais. Séga, ouais, mais séga, c'est pas trop en couple, mais ouais. Voilà. Pas plus loin que ça. Pas plus loin. Pourquoi, hein ? Parce que le monsieur a dit oui, il est partant. Oui. Et toi, non. Et c'est quoi la raison ? La raison, c'est comment la soirée se passe. Ça dépend du garçon. Si le mec est un beau gosse avec des pecs de ouf. Ah, le beau gosse fait pas tout. Ah, ok, ok. Ah, le beau gosse ne fait pas tout et... Non, imagine, li est beau gosse et li parle pas. Ah, mais s'il parle. Mais s'il parle, s'il parle, oui. Genre, il est complet, quoi. Complet ? Ouais, il est complet. Full package. Full package. Ça passe, ça passe. Ça passe quand même. Ça pourrait. Pour une nuit. Dépasser un peu. Genre pour une nuit, hein. Après, c'est dépasser un peu. Genre, comme si bisous. On est avec Manon. Manon et Samuel. Samuel, c'est un plaisir. Nous aussi, c'est un plaisir. Merci. Atann, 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 piski ena enn tifi la, mo poz enn kestion. Ant nou de la, kisannla ti pou pli interese? Ma fille, celle-là. Kifer? Non, non, atann, atann, atann. Dir mwa kifer. Pa riye, gos. Kifer? Qui fait quoi ? Vous allez... Kifer? Moi. Non, me dir kifer. Un bisou sur la joue. Ale, be donn enn bizou sur la joue, mo gete. Bravo. Mo pa gagn nanye, mwa. Pa gagn, mo happy si mo kamarad inn gagne. Sa, se pa si kone mo best friend, sa.